Tunia ihoulimna diu hi lam chom jep ma houlimna ihin nei diu ahin, adehsetna tuna ihoulimna diu hi, mi bangin kathem poi. Ahilou mi bangin lekha kahethei poi. Ahilouva ahile mi bangin thilbol theina kanei poi tia ahinkho a, athep lou chu kikhunpi a, abol thei lou chu kikhunpi ho tilkhouna dinga ihin sei diu ahi. Tunia ihoulimna diu thupi chu ipi ham tia ahile, lolhinna dingin athem pen, abol thei pen hi angai poi ti thu ihin sei diu ahi. Leiset chunga mi bol thei ho hi athusim aphatechan sim le chun athem pen ho gahilou hel ahi. Ale lama chu ivetna ahile, amimo pen ho jong hi ana hinom uva ahi. Athepmo nau, abol thei lou nau chun kihabolna a ahin jemdoh a. Mi banga athep lou nau, thil ahet thei lou nau, mi banga asmart lou nau, mi banga thilbol theina anei lou nau, mi banga gangchel chel a ahoulim thei lou nau, hiche ho chu amahon kihabolna anei uva lolhinna ahin nei jo ahi. Hiche a chu tunia hi, mi banga nathep louva, mi banga nabol thei louva, ahilouva le mi banga insung phatah a nahung seilet louva ahijongle, lungneona a nanei louhel ding ahi ti thumakai dola kahin sei ahi. Town lentah khat na hin mi hausa pen khat chapa hi college akai in, college akai panpan a 11 class, 12 class ahin pah panpan a chun, nikhat hi apa koma, "School kahai ding ahitai," atipeh in. "College kai kahai ding ahitai," atipeh le apa chun, "Ibol in em nahai?" atipeh in. "Kathemmo val jenge. Ajeh chu jachat aume. Min lekha themmo pa eitiuvin, eidaidai uvin ahile kathemmo val jenge. School hai ing katin thil dang khat joh kabol ding ahi," atipeh tan ahi. Apa ginchat lou lang beh chun hiche chu ahin sei tan ahile. Ale apa jong chun angaito in, ahile chuta school ngah ding nati momo a, college ngah ding nati momo le kaloi ho, kagol phatcheh mi thum um ahin, khat khat na nakimupi ding, number 1 a kona number 3 chan hi abancha nagakimupi ding ahi tin asol tan ahi. Ale chu jong chu aman, amin chu sutpen, aumnau mun jong chu sutpen, achapa chu asol tan. Hiche ho hi kaloi ho nakimupi chai, nakihoupi chai teng le nanop le ngatan iba kalo ding ham atipeh in. Ahile ama jong apan asol banga chun mi thum akimupi ding, kimupi ding chun ache tan ahile. Ale asol masat pen na pa in a chun agalut tan ahile. Athupi lheh jengin compound hong chu, in le lou hong chu thupi lheh jengin. Ahile agalut phat na chun o, apa min agasei le, "Hung tou ta, hung tou ta. Boi, napa chu kagol phatah ahi chu, ka classmate ahi chu. Napa hi chu town a hi mi minthang tah, mi bolthei tah ahi chu," atipeh in ahi. Ale chu chun ahung houlim, ahung houlim uva ahile ka class u hin napa hin keiho ken classmate kahiuvin, class khat kahiuvin ahi. Kei hi ka class uva hi 47 channa kahi, mi 50 kahiuvin 47 channa kahi, thepna lama chu, atin ahi. Ahile chu chun hiche jouva kihoupi jou phat na chun ama gache kit in number 2 na, anina ana vil ding ahi tina chun agalut kit in ahile hiche pa jong chu mi bolthei tah khat ana hi kit in ahi. Ahile ama jong hi, iti ti ding ham, bakery thupi tah changlhah semna hi ana nei hi ahin, ahile vetna ahile thupi asa lheh jengin ahi. Aman jong chu chun aven ahile bakery semna ho, changlhah semna ho, adang dang ho chu, factory ho chu aven le kidang asan ahi. Hiche phat na chun aman jong agalun in akihoulimpi in apa min agasei a ahile, "He, napa chu kagol phatah ahi chu le em, hiche town a napa hai ding koi um ding ham?" atin ahi. Ale hiche phat na chun aman ahung houlim, ahung houlim in ahile, "Boi, keiho classmate kahiuvin, mi 50 lah a chu kei hi a 48 channa bou kahi jouve. Kaloi ho mi them tamtah aumin," atin ahi. Hiche jouva chun ahung doh kit tan, athum channa pa chu vil dingin agache tan. Town pam lang jik chu ana hi in. Ale chuchu agalut na ahile farm thupi tah hi ana um tan ahi, agam jong alet na len ana nei in ahi. Ahile amang avetna ahile thupi asa mong mong jing, nasa asa mong mong jing in ahi. Achun ama jong gate chu ahung honpi uvin agalut tan ahile, inneipa chun Nang boi, nang koi nahim, tile, apa min chu asei in, he, napa chu kalgol phatah hi chu, town sunga napa, mi hausa pen, athupi pen hi chu, atin. A in a apuilut in common room, ahoulimpi tan, apa toh classmate ana hi dan ho chu asei tan. Boi, nahet nom am, kei hi vele chun hiche ho hi, compound ho thupi tah nasah maithei ahin, ahivangin, ka class uva ka lekha sim lai uva chu, kei hi athemmo pen panga bana kahin, 49 channa bou kapha jouve, atin ahi. Phatna chun ahung kile kit in, apa chutoh ahoulim tan, aseipeh tan, naloi ho chu kagavil soh kei in, hepa, kavil masat pen pa chu, ka class uva themmo loi tah kahin, 47 channa kahi, atin. Anina pa jong chu thupi lolhing jeng, 48 channa kahi, tin, achaina pa vang chu thupi mong mong gamlen tah anei in, 49 channa kahi, atin. A 50 channa pa vang chu koi ham ti asei poi. Ahile, chuphatna chun aman jong, nahet nom am hiche 50 channa pa chu, tile, hinge, tile, napa hi kahi, atipeh tan ahi. Ahile, chuphatna chun aman jong, hiche achapa koma, school nangah, nangah lou chu nang khut a um ahin, thupi kasapoi, amavang nahinkho a nalolhin ding chu ken thupi pen a kagel ahi. Ahile, hiche chapa chun, hepa, college kakai nga jongleng kalolhin ding ahi. Nang sakol farm nanei in, hiche sakol ho train nabol in najoh jin, chuchu ken kasut jom ding ahi, tin. Ahile aman jong hiche sakol farm chu avekol in apa nei sanga double a nei sakol ho chu ahin lamdoh in, apa hausatna chu asunjom in, hiche city a dinga chu mi hausa pen position a chun ading jom jing jing in ahi. Tuna kasei nom chu ipi ham iti ahile, athem pen, abol thei pen hita dia lolhin ding nati ahile nagel khel ding hi ahi. Athem pen hile chun, abol thei pen hile chun, hihih le chun lolhin ding nagot ding hi ahi. Athem pa jong alolhin na ding um a, alolhin theilou na ding jong um a chu. Loi khat athepna akimo sunpi le losapna anei chu, degree sang tahtah nei jong mi losam um a chu, mi genthei mo chin cheng lou tahtah um a chu, service mu jou lou um a chu, service bou ahol ahol a, government in service apeh lou teng le na la tong nom lou, a degree chu mo a sil kiputna, thasetna a anei bep seu, lolhing lou um ahi chu. Amavang lekha gathem khel hih jongle, ahilouva ahile, mi bangin gabol thei khel hih jongle, lolhinna anei thei um ahi chu. Mi loi khat hi talent phatah tah nei um a chu. Amavang akiletsah jeh a, a talent chu min imacha na agelpeh lou um ahi chu. Hiche jeh a chu tuna kasei nom chu ipi ham iti ahile, athem pen nahi lou jeh le, nathep lou jeh chun kisong lel hih in. Abol thei pen nahi lou jeh chun kisong lel hih in. Athem pen ho alosam tamtah um ahin, abol thei ho alosam tamtah um ahi. Nalolhin na ding chu thep le thep lou, bol thei le bol thei lou chunga kingam ahipon, a number one a tup neiya hinkho naman le naman lou chunga kingam ahi. Tup kicheh tah nei in lang, hiche natup chu doi chang mel in lang lolhinpi go in, akhatna isei u ahi. Tile anina a chu ipi ham tile, mi thepna bangin them jou hih jongle chun, mi bol thei bang bol thei hih jongle chun, lungneopi hih in, kikhunpi hih in. Mi loi khat in mi banga thep lou jeh ham, mi banga adang anal lou jeh ham, mi banga la asah thei lou jeh ham, mi banga akichep thei lou jeh ham a, mi toh akitekah jeh a lungneo um a chu. Mi toh kitekah hih tang. Mi bangin them hih jongle chun, nang nahina a chu lolhin theina ding lhingset Pathen in thilbol theina napeh ahi. Ani channa a, mi thepna bang them jou hih jongle chun, mi bol thei bang bol thei hih jongle chun, mi talent bang nei hih jongle chun, lunglha hih in, ajeh chu nang chu nang nahin, lolhinna thei ding thahatna lhingset, thilbol theina lhingset Pathen in napeh ahi. Tengle, athumna a kasei nom chu ipi ham, nabol thei chan chu bol in. Nabol thei ipi ham, nalunglutna ipi ham, nang dinga nalunglutna ipi ham. Ajo a thusim isei banga chu, a class uva chu athepmo jeh a min adaichat vai jeh a chu, mi hausa chatah hijongle athep lou jeh a chu, min lekha them lou pa ti chu, khonunga apa business, sakol train abol uva, sakol farm abol uva, town a city a mi hausa pen ahi banga chu, nangin jong nabol thei nabol a ahile, nalunglutna chu nabol a ahile, thepna sang tahtah nei ho, boltheina sang tahtah nei ho, talent tamtah nei ho sanga jong nahung min chi jo nalai ding, mi jabol pen nahung hi ding ahi ai. Hia chu tuna isei nom chu ipi ham iti ahile, mi banga nathep lou jeh ham, mi banga nabol thei lou jeh ham, mi banga talent nanei lou jeh ham khat chun, lungna hih in, ahilouleh lunglhadai hih in. Ajeh chu lolhinna dinga hi athem pen hi khelkhel angaipon, lolhinna dingin abol thei pen gahi khelkhel angaipon, lolhinna dingin mi talent nei bang ganei khelkhel angaipoi. Lolhinna ding hi tup neiya hinkho man ahin, lolhinna ding hi mi thepna thang silouva, eima thilbol theina mancha a lolhinna um ahi ahin. Na thilbol theina nakihol doh a lolhinna um ahin. Tengle lolhinna ding hi lunglut tah a tup molsona dinga gunchu tah a natohna a kona bou umdoh ahi ti hi tunia ihoulimnauva ihin sei ahi. Tunia lolhinna dingin athem pen, abol thei pen hi khelkhel angaipoi ti thua houlimna isei u ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva hatchungnung Pakai Pathen in phattheina boh hen.